Hello. Vamos a comparar dos sonidos que no existen en español. A, as in cat, and a, as in art. Primero vemos el sonido a, as in cat. Para crear este sonido, la lengua está en el piso de la boca, se abre más la boca y se baja un poco la mandíbula. Así. A, a, a. Hacelo conmigo. A, a, a. Bien. Este sonido es muy común antes de una M o una N con la letra A. In English. Por ejemplo, and, ant, animal, ambulance, sand, band, land, jam, lamb. También es un sonido común antes de los sonidos plosivos, como la B, la T, la P, etc. At, atom, abs, action, apple, cat, rat, mad, sad, happy. Y también con la letra A en muchas otras posiciones. Ask, ass, ash, agile, agitate, class, jazz, laugh, magic, match. También usamos la letra A, the letter A, como arm, art, arm, art, want, dark, father, car, water, and with the letter O, oxen, oxen, a lot, cop, mop, frog, rock. Muy bien.